No to tu. Po tej hnědej pojdeme dookola. K vodě. Ne, to tu ku před tu hradu, tu pojďme, tu robíme fotku společnou. Tu na. Uh-huh. To je taký starodávný tento strom, či co? Uh-huh. Potom bychom mohli aj sem dojít. A potom můžeme jít tam, hej, k vodě. A tu hore, že dá toto i vyběhnout hore, jak se páči stupně, hej, parádný výhled je na celou okolicu. Uh-huh. A tu můžeme jít na kávu. No. A tu na. Tu na nidaj ze kávy robí a piva čapuju. No, je pivo? Hej. Ja idem. To chodte. Takže na zem, Martin, hej? Tam pred vstup. Na dvojku. Na dvojku. Ja chcem ísť na jedenáctku. Abo na jedenáctku. Chcem ísť na šestku. Čo je jedenáctka? To cíš to veľa. No dobra. Ty chcem ísť vedla na trávu, hej? Jo, to poď. Či jedenáctka? Aha, kde sa je? Tato je paráda. To pekný, ne? Krásný. Toto. To by nebolo tak daleko od Nádhera. Amazing. Amazing. So much people here. Ooh, I like it. Kde tu máš koňa? Ideme aj dnu, ale pora na bránu. Takže môžeme ísť aj dnuka. A tu takoho popýtam nech na svodci. Toto tu ružovým napríklad. Tým psom. Alebo psoj, ne? Hej, pes nás fakne. A tu môžeme postaviť bajky, ne? Ale vyriešim fotku.